Шайх, зударий бахко йиш йолушехь, зударий ца бахкош болчу вайн вежаршна, иштта шайн йоӀарийн нуьцкъаш марйилуш болчу дайшна а, церан гергарчу нахана а хьехам беш вистхилахьара хьо. Уггар хьалха, зударий бахко йиш йолушехь, зударий ца бахкош болчу вайн вежаршна хьехам беш боху вай, уьш лоьраш тӀе баха беза. Зударшна марзо эцарехь могушалла дика ца хила мега церан, вежарий. Бусалба стагана динехь дика ду шуна, зуда ярехь сихо яр цо, цуьнан аьтто белахь. ХӀара динехь болх бу шуна, Ӏадат дац шуна, вежарий. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ала ма аьлла: «ХӀай кегийрхой, шух ницкъ кхочучо зударий бахко, цо зударий бахкабойла. Иза дегӀан лаам дукха тохарна а, бӀаьрг ларбарна а дика ду шуна. Зуда яло ницкъ ца кхочучо марханаш кхобийла. Оцу марха кхабарехь дегӀан лаам лахбеш бу шуна». Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана вайн кегийрхошка къамел деш ву: «ХӀай кегийрхой, шух зударий бахко ницкъ кхочучо зударий балабойла. Зуда яло шен ницкъ кхочучо, марзо эца дӀаса ницкъ кхочучо, цо зуда ялайойла. Иза цуьнан дегӀан лаам ларба а, хьарамчу бӀаьрг ларба а дика ду шуна. Зуда яло ницкъ ца кхочучо, цо марха кхобийла. И марха кхабарца дегӀан лаам гӀеллуш бу. ДегӀан лаам лахбеш бу цо». Тахана вай хьехам ша ницкъ кхочуш волчунна зуда яло. Иза пайхамаран суннат тӀаьхьавазарца хьехам бан вай цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар вай нийсонна нисдеш веана ма ву. Вайн маслахьате дерг оцу АллахӀана а, элчанна а дика ма хаьа. Дика вай пайхамар тӀаьхьадазарца ду шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша ницкъ ца кхочуш волчо зударий бахко, иза Далла муьтӀахь хиларца Ӏибадат дойла цо, марханаш кхобийла цо. Амма оцу зударийн нуьцкъаш марйилуш болчарна, цаьрга дехар деш боху вай, урдо лахдахьара. И урдо лахдар а, зударий мале байтаргахь а, вай сий лардар ду шуна. Зудчун сийлаллех дац шуна, цо урдо лакхара даккхар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша зударий бахкочу хенахь а, я шен кертарнаш маре бохуьйтучу хенахь а, урдо лакхара доккхуш хилла вац шуна. Беркат хиларехьара, гӀоле берш а, беркате болу зударий а лахара урдо доккхуш берш бу шуна. Амма тахана вайна гуш ма ду, вай хӀусамашкахь даьржаш, зинаш ду вайна яьржаш, эрчалла ю вайна юкъахь яьржаш, вай урдо лакхара даккхар бахьана долуш, и зударий вай маре ца бахийтар бахьана долуш, вай хӀусамаш тахана эрчалле йолуш ю. Иштта билггал долчу зуламах ду шуна, АллахӀан Ӏеса хиларх ду шуна. Иза зуда маре йохуьйтуш волчу цуьнан дас я цуьнан гергарчу наха, и шайна маслахьат долчухьа, иза маре ца йохуьйтуш латтаяр. Масала, цхьа хьал долу стаг ларвеш Ӏа уьш, цуьнга маре яхийтар дуьхьа, цуьнан карара долуш долчу соьман дуьхьа. Я цхьа хьенех воккха хиллалц бохуша, и йоӀ маре ца йохуьйтуш латтайо цара. Цуьнгара болуш болчу цхьана пайдан дуьхьа. ХӀара динехь йиш яц шуна, вежарий. Шаьш зуда маре йохуьйтуш тӀехӀоьттина волу стаг, иза цуьнан, оцу зудчун маслахьате долчу хьолехь хила деза шуна. И стаг шена маслахьат долчухьа хила ца веза шуна. ВаллахӀи, кхана долчу къематдийнахь и ницкъ зударий маре луш болчаьрга, сайна маслахьате долчухьа маре луш болчаьрга хоттур долуш.